O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus, as a fountain of mercy for us, I trust in you. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanabusu at keyalan masabal karing kapatad ming katutubung Pilipino. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning gera at terorismo kilub at lual ning bansa mi. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tau. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uling pamanyalansang king Santa Iglesia. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uling e pamanupad king pamag-ayunu Pakalulu, at abstinensya. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning dewakan a manyira king bie da ring talasawa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning keyalan masabal ding pengari. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning e la pamamintu ding anak. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyalansang king Santo Papa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kalapastanganan a mararapat laban karing obispo, pari, relihiyoso at madre a makadaun king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning keyalang galang karing pisamban. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli da ring abusu at marok a pamangamit karing sakramento. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring kapatad ming Kristiano karing aliwang sekta at kasalpantayanan a kinawani king Indung Santa Iglesia Katolika. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring Kristiano a urung sulung a lub. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring pakakalulung maging alu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli da ring sablang magkakasakit a kaladua king purgatoryo. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalulu, Ginu. E sa mikawang kaku kapilan man ing aslag ding dibinung mata mu. Itang ikala me king pasbul ning tabernakulo ing salawayan kung pusu. Ninu mu pin, nganang kukutang San Pablo, ing ating upayang ikawani na kami king kekang lugud, o Kristo, ing kaligaligan, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danup at kalubasan, ing panganib o ing kamatayan? Daptan mu sa pu, panandaman na ing makaluku nang api ning malasinta at ning pamangilala na king kelan nang pasalamat, ampo ning kapanyalangsangan a daraptan na, malaso ya sa king sindak, tumangis ya sa at sumisi at magkapilit magbayu, at mie king sinta mu, Yana sa. Ing sugat nang Jesucristo katalindingan ngana. Pamamasang king Ebanghelyo agpang kang San Juan. Dapot inyang miras na la kang Jesus, at ikit da king mete ne, e ra ne bilbal a puad. Dapot ing metung karing sundalus, inulus ne katalindingan king metung a tandus. At kanita mu rin, linwal ing daya at danum. Ing menakit kaniti, babai yang patutu, at ing patutu na katutuan, ban ikayu man salpantaya kayu. Uling deting bage mengarapat laban ing kasulatan, matupad ya, ni metung man karing butul na alang mapakli, at pasibayu, ngana ning kasulatan, tangalan de iting tindus da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nanu ing depatan na ning sundalus king katalindingan nang Jesus? Sasamban da ka, o kalugud-lugud a sugat a katalindingan nang Jesus. O ninung malyaring mie karing sablang mepili kabang migpainawat, magsantung la kaniting banal a santungan, kaniting kakamal-kamalan a pusu. Alang-alang kaniting kabanal-banalang daya at danum, sinibul ya kaniting katalindingan a mibuklat king tandus uli na ning sinta mu, a mengaring sibul ning pakalulu. Pagkalam mu kaku, o Ginu ku, ing patawad king sablang kasalanan ku at pamagparati king kasuyuan keka king kekaba ning bie ku. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Panalangin, siklaud ta pu. Apung mamakalulu, atyu na ku na naman king malmung arapan, uling e ku sasawang manyawad king pakalulu mu at kapatawaran. Iti babie sikanan kanaku king pamaglaban king sarili kung dewakan at labanan mu rin ing amuyut ning yatu king marok. Ing pakalulu mu babie sikanan kanaku, ban lubus mibalik lub keka, at sumuyu king mitmung kalinisan at kalausan a lub. Dakal ku pu pamagkulang king milabas kung bie, bista man mayayaus kung Kristiano at binyagan. Ngeni bisa kung maglarin karing kasalanan ku, kapamilatan ning pamanyaup karing kalulu, pamanupaya karing taung makasalanan, at munye mayap a alimbawa, ban milapit la ke keka ring para kung tau. Dinan yu ku pung kapibabatan, ba kung mabiasang maging mamu at mababa lub. Panalig ku pung lubus keka ring sablang mal kanaku, lalu na ing pamilya ku, kabang lilisya king panganib at kasalanan. Papamintu mu ing malmung kaburian kekami. Ginu, metung kung lelangan mung anting dangalan, igalang ku sa ring para karing tau, pati na ing sarili ku, ban ikami ngan antimong taung maglakbe keti king karinawang lua, papunta king kayarian mu, mipapanantabe kami, at bunga na niti, agnan-agnan keng miras king ligayang pakausatan mu, at ning kekang Anak ampo ning Espiritung Banal, a Dios a mabibie, at mangga man king alang angga. Amen. Amen. Panalangin kang Apung Mamakalulu. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu. Kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring ringasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring baging liligalik king pusu at kaisipan ku, kambe da ring pamangailangan da ring taung kakaluguran ku, kambe ring pamikasala't kainan ku, kambe ning mabule kung kasalpantayanan, kambe ning mabud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, bang kalupa na, atagkil ke agyang laylaya na mu ning imalan mu, at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka ning taung makiketung bang tagkilan na ka pakayapan, bang linisan mu ku't kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ring pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man, Ginu, buri ke sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, bang ila naman damdaman do ring amanu mung makapasno, ban ing upaya ning kalam mu, munye bayung sikanan karing tud kung mangalgal, at meibug dang masira lub, bang e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, Apung mamakalulu, nung makananu na kang lepitan itang babaing Cananea a megpakalunus alang-alang king masakit nang anak, at menalik king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing akarapat, kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka kalupa nitang babaing mikasala, a umeda nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud, makapangat mu king sablang kakulangan ku. Ika mung bukud ing makatakap king kamarinayan ku. Ika mu bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmut ku. Lalapit ku keka kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka keya, at maibug kang lumbug king dine na, inyang ikat meng mengan, at mipagsyag pasibayu ing lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, bang kalupa da, akayabe ra ka king paglakad mu. Atalastas kung sablang mangapalyari king bie ku, at bang king kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miaslagan sala, at bang akilala da kang potang kasulu da na ka, at mirinang kung sikanan lub, marap pasibayu karing bageng tatakasan ku. Susuku keka, o Apung mamakalulu, ing sablang kanaku, uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at magari kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Ing larawan nang Apung mamakalulu, ya pin ing larawan nang Jesus a makaburul ing Santo Entierro. Ing makaburul a Jesus, e ya menatiling mete, nune sinubli yang mebie. Ing panalangin tamu, e sana mapupupus king pangamate nang Jesus, nune miras king pamanalakad nang pasibayu ibat karing mete, ing pamanyubli nang mebie, ing lungkut ning tau, e ya sa miraras king pagmalun, nune kalupa nang Mariang indu na at Maria Magdalena, at ding apostol, mapupus king tula, uli na ning pamanyubli nang mebie, ing bie ning tau, e ya mapupus king kamatayan, nune painturu ya king ligaya banua, makirake king pamanyubli nang mebie ning Ginu tamu. Ngarang sinabi ring anghel, "Bakit panintunan ye busal da ring mete ing mabie? Alayu keti, sinubli neng mebie." King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Talakad ta pu. Ricafort, Sherilyn Navarro and family, Selina and Leon Matson, Jenny and Sherwin Malit and family, Manalili Palacio family, Faith and Hope Omker, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Qui and Pitang Narciso children, Freddy and Perla Patio, Jean and Alex David, Iris Yabut, Johnny and Maro Patio, Belinda de Leon Merdit, Marcos Ngo, Ramona Manuel family, Rosalina Esteban and family, Torno and Alianigue family, Mr. and Mrs. Purisima Arocena and family, Maria Cecilia Policarpio, Rowena Lacson and family, Bernice Igarachi, Amiel Gabriel Guevara, Nolan Kevin Sakuma, Alden Lacson, Nick and Luna Lopez Caluag and family, Ira Caluag and family, Manolo and Perlita Lopez and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Danico and Kim Pineda and family, Del, Jess and Joaquin Pineda, Puring Miranda and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dolly Salalila and family, Sedi and Ena Salalila and family, Risa and Del Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Rosel Pineda, Tay and JP Wico, Vernon Victor, Yang JR and family, Nestor and Elaine De Jesus and family, Ice and Eric Steinland and family, Arthur God and family, Benny Kickerson and family, Noel and Natralin Logan and family, Norwin De Jesus and family, Noriel De Jesus and family, Raeg Schaffer and family, Sunday and Let Basilio, Ron Inigo Pino, Ronald and Aimee Pino, Corinne Isabel Pino, Doctora Luz Aison and family, Cora Maglaki, Grace Sembrano, Seferino David and family, Tanueco and Enriquez family. Anti mu rin pu ing kapagnasan da ding makatuki, Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malik and family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalo and family, Josefina Ricafort, Yoli Pineda, Martina Elaine de las Alas and family, Gerald Sibayan, Usta de las Alas, Ruben and Trichi Enson and family, Adoracion Caringal and family, Jewel Rosen Esteban, Avelina Intal, Joselito Esteban and family, Claire Ciara Cortez, Patty Pio Thomas Cortez, Rael and Kia Cortez, Eril Kia, Kyla Ocampo, Dulce Pulgan and Aaron Sikat, Ariel Policarpio, Gracia Saito, Emeline Parker, Dil and April Joy Arcebido, Lean and Aldrin Granda, Colleen and Aiden Coronel, Maria Loretta Sotiangco and family, Mr. and Mrs. RJ Lobo and family, Michael, Mylene Socangco and family, Dennis Marion Chua, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Martina Elaine de las Alas, Gerald Sibayan, Lovely Canlas, Aurora Dungca and family, Milagros Tiamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Mr. and Mrs. Meiju and family, Monelia Meiju, Rosel Scotts Merdit, Lynn Merdit, Violi Fernandez, Ian Fernandez, Alessandra Samson, Asirial Renji Samson, AJ Samson, Priscilla Manalo, Flora Deirit, Jodicon Punsalan, Roel Dizon and family, Ed and Lou Paras, Eduardo Granda and family, Joel and Rowena Coronel, Emmanuel Barrios and family, Chris and Leah Jacobi, Aldrin Rizalean Granda, Dil April Joy Joan Arcebido, Olive Mercado and family, Lala Pison and son, Angelica Joyce Canlas, Roger Vergara, Marites Tipay, Ann Nicole Tipay, Luigi Tipay, Irene Villanueva, Jen and Enrico Lucas, Joren Villanueva, Jolan and Jelvin Villanueva, Annalisa Villadanes, Yutok family, Nano and Endo and family, Rogie Enriquez, Raymond Arceo, Edna and Yuto Yoshida, Elaine Katakutan and family, Erwin Katakutan and family, Jairus Seng. Panalangin tala rin pu ding malagwang kapaldanan da ding makatuki: Freddy Patio, Flor Malit, Consolacion Yabot, Tess Castillo, Elisa Yabot, Violeta Ibay, Edith Mercado, Mary Ann Nelvida, Roel Bunag, Mapi and Shane Dungo, Maiko Manalastas, Elizabeth Delani, Henry Pascual, Purisima Adriano Valencia, Jose Gadi, Tess Timbol, Reynaldo Pagyo, Florentino Aison, Erwin Tiamson, Rosalinda Datu, Adelpa Angeles, Adoracion Caringal, Leonardo Malig, Vernon Victor Yang Jr., David and Yang, Nestro Elaine De Jesus, Maria and Erning Bata, Gloria Arcilla, Alegria Logan, Bernie Intal, Jonel Garcia, Randall Garcia, Johan Arcebido, Lenlin Du, Wilfredo Muñoz, Lolita Cano Punsalan, Elizabeth Flores, Virgilio Pangilinan, Teresita David, Alan de Guzman, Abel Tanueco, Tali Gadi. Panalangin tala rin pu ding madlang kaladua, lalung-lalu na di Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Loretta Macabali, Marvin James Williams, Telma Matilde Priscilla, Adelina Antonina Joseph, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Father Eric Santos, Arlene Bunag, Edwin de Ramas, Sunny Pinca, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Vicky Manalili Sr., Sister Amelia Sarmiento OP, Regina Dicaico, Julian Dicaico Jr., Ruben Enson Sr., Constancio Escolastica, Jesus Ruelio, Ernesto Pedro, Romeo Caringal, Leticia Lotibo, Daniel Jean Delani, Vicente Pineda, Manuel Sotiangco, Irene Sotiangco, Saturnino Carmelino, Eusebia Alianigue, Maria Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Euterio Belen, Benjamin, Isaac, Felisa, Reynaldo, Crisanto Bautista, Belia Gadi, Gregorio Macalino, Ricardo Garcia, Seferino Angeles, Rufina Angeles, Romana Uco, Onas Pagyo, Jonas Pagyo, Romel Iosa, Eric John Iosa, Gabriel Coronel, Emilio Dungca, Antonio Ondesa, Edith Punsalan, Ernesto Aurea Punsalan, Alfredo Aison, Amelia Giao, Ignacio Giao, Policarpio Canlas Sr., Elisa Cortez, Policarpio Cortez Sr., Rufo Aguirre, Ricarda Aguirre, Rene Aguirre, Lorita Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avidaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatania Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avidaño, Amanda Saguban, Marieta Avidaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Iluminada and Giao, Roman Giao Sr., Antonio Giao, Juanita Puri, Angelito Suarez, Rosita Bondoc, Carmelo Lasatin Sr., Isidro Vicente, Tito Saldi, Justin Yutok, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Patio, Obita Rivera, Pedro Samson, Lilia Kiambao, Roelio Lacson Sr., Anastasia Sakuma, Matrima Lacson, Francisco and Modesta Granda, Eneroso and Corazon Paras, Joan Miguel Franco, Esther Tadeo, Enrique Capulong, Brigido and Corazon Ocampo, Francisco Tipay, Godofredo, Emma, Jane Castro, Delia Alicante, Patricia, Pablito, Alma Cao, Amalia Sampang, Enrique, Leonila Maglaki, Efren Enriquez, Lisa Dizon, Cesaria Balaaja. Panalangin tala rin pu ding madlang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Ing magmisa pu kekatamu ngeni ila pu di Reverendo Padre Justin Gatus, ampo pu i Reverendo Padre Rafael de la Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Espiritu Santo, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu, kaluguran kung kapatad. Mayap a bengi pu, Amu. Bang kanita karapat-dapat tamung magmasusi kareting banal a misteryo, ganakan tamu pa nung makananu na katamung kaluguran ning Dios, nung makananu tamu kaulaga arapan na, At detang pamakitagun, akakalingwan tala reti, sisian tala, at kaniti maging tamung magmasusi king lugud at grasya na ning Ginu. Iyagkas tayang miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala ku bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu kung Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king pamipasubli mung mie king kekang Anak, ing kamatayan beit na ing bayung bie. Ing pamailasang pibatan na, minie yang bayung kapanayan king yatung mebaldug king kasalanan. Ipaintulut mung kapilan man, e na na ke alinlang ning kasalanan, karing alang laman a pangaku ning lilipas a tula. Gawan mu keng parating makayagum keka, ban mipabanalan ing tula mi, at munye bie ing lugud mi. Iti aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Ikayung anak, pamintuan yu la ring kekayung pengari, katungkulan yu iti bilang Kristiano. Igalang me i tata mu ampo i ima mu, ngana ning mumunang utus a makikatuglung a pangakung anti kanini, bang mipakayap ka't kumaba bie keti king yatu. Ikayung pengari, e yu la anting tutulak lumaban kekayu ring anak yu, king uli na ning labis yung kayigpitan. Nune sesen yu la king disiplina at aral king Ginu. Ikayung alipan, pamintuan yu la ring panginuan yu keti king yatu, king mipnung kagalangan, takut at katapatan, anti na waring i Kristo ing kekayung susuyuan. Atin mang manakit o ala, makanyan ing daptan yu, e bang magpakita mu karing tau, nune uli na ning talasuyu na kayung Kristo, at kusang lub yung pamintuan ing kaburian ning Dios. Magobra kayung matula, a anti waring ing Ginu yang kekayung susuyuan, at aliwa ding tau. Uling balu yu, king ablasan na ning Ginu ing balang mayap a dapat ning ninuman, alipan ya man o timawa. At ikayung panginuan, tratusan yu lang mayap ding kekayung alipan, at e yu la pamatakutan, uling balu yu, king pareu kayung alipan na ning metung a Ginung atyu banua, at e ya biasang mangabiran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, O Ginu. At ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian, at ing keyang kayupayan. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku. Ban ipakilala da ring sabla ding mayupaya mung dapat, at ing maligaya nang kamalan ning kekang kayarian. Ing pamag-ari mu alang kapupusan, ari ka king kapilan pa man. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawang ang mayap ing dapat na. Sasaupan na la ring maliligalig, at tatalakad na la ring atyu king kabiguan. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku. Parangalan taya pu ngening mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Ibpa, Ginu ning banua at labuad, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo na ning kayarian. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sindu nang Jesus ing pamaglakbe na. Tuturu ya karing balen at baryung daralanan nang papunta Jerusalem. Ating metung a kinutang keya, "Ginu, ditak la mu ring taung miligtas?" Pekibat nang Jesus, "Pagkapilitan yung milub king makiput a pasbul, sasabian ku kekayu, dakal la ring bisang lungub at e la milub. Kabud sera ne ning manibala king pibale-bale, mibata kayung makatalakad king lual at katuk na kong katuk. Sabian yu, 'Ginu, paluban yu kami.' Ipakibat na kekayu, 'E ra ko balu penibatan.' At sabian yu, 'Kesulu mu kaming mengan at minum at tinuru ka king balen mi.' At sabian nang pasibayu kekayu, 'E ku balu nung nu ko tau. Dumayu ko kanaku ikong sablang mangarok a dapat.' Tumangis kayu at mitigis a ipan, kabud akit yung atilu king kayarian ning Dios di Abraham, Isaac at Jacob, at ding sablang propeta, at iko naman mitabi kayu. At datang la ring taung ibat king aslagan at king albugan, king amianan at king mauli, at lukluk la king lamesa king kayarian ning Dios. Kanita, ring makatauli, ngeni miyuna la, at ding makauna, ngeni mitauli la." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekayu ngan. Bala pung mag-Facebook ku at lalawen kung tambing detang memories, ne? Patse linawe mu reta king likmitang memories, akit mu nung nanung milyari king melabasan a banua king aldo mu namang ini. At recently, akakit ku la pu retang panaun anyang pigdespedida da ku pu karin king SSS bayu ku pu linub king seminaryu. O tapansinan ku pu, anyang panaun a ita, pila nang years ing mengalabas. Ot atin ku pa pung batal. Ot ngeni yata mewala ya. Nung ninuman pung menakit king batal ku, pakibalik ye pu, ne? Ali, aku mu pu kanita, ne? Kidding aside, aganaka ke pu ing kanakung formator, yang sinabi kekami, paganaka na, "Father," ana, "okay lang tumaba sa ministry ang isang pari. Ibig sabihin, magana ka sa iyong pagkapari. Wag lang sosobra. Paano mo sasabihing mahal mo ang Diyos at ang pagkapari mo kung pinapabayaan mo naman ang sarili mo?" Sabi na pu, ne? Ustu ne man pin pu ing kanakung formator, e wari. Ali mu pu king kalusugan king katawan, pero pati king kekatamung kasalpantayanan. Makananu tayang asabing kaluguran taya ing Ginu, nung e ta naman babiayan ing panagkat nang lugud tamu kareng kapara tamung tau, ne? E tamu asabing, "Lord, kaluguran da ka," pero makasarili ka. Kaniti pung kawalu nang aldo ning kekatamung nobenaryu, masanting yang paganaka ing kekatamung ebanghelyo. Pagkapilitan at pagsumikapan tamung lungub king maskup at makiput a pasbul. Masanting ya pung paganaka mu naman kekatamu na balamu makatakut yan, e. Pero tandanan tamu, agyang makiput ya ing pasbul, makabuklat ya, ne? Agyang pang makiput ya ing pasbul, makabuklat ya. Ita ing mayap a balita kekatamu. O bakit pin pu naman maskup ya at makiput ya ing pasbul? E wari pu, pota pung at kareng kekayung malan, ne? Pota pung atin ko pung sulud a malan a malwa yu nang e susulud. Ninu pu ing melati? Ing pung malan o meragul kayu? Ne? Siyempre, meragul tamu. E tala sisisyan, "Ay, melati ya ining kai, minurung ya ing kanakung t-shirt," tatamu, ne pu? Makanta mu naman king kekatamung kaligtasan. Mekad, tataba tamu at saskup ya ing pasbul, Potang ikatamu, e tamu biasang lugud. E wari pu, potang maimut ka, ika mung mamangan kareng egana-ganang pamangan a tatanggapan mu, nang malyari keka, mikasakit ka. Pero patse biasa kang midake, aba, e di maging kang healthy, mekapag-share ka pa, ne? Makanini pu ing panagkat na kekatamu ning ebanghelyu ngeni. Tataba tamu potang e tamu biasang lugud at midake king sarili tamu. Wa, balu tamung makabukla ya ing pasbul at masakit ing lungub, pero nanu pu ing gagawan tamu? E pu kabud-abud na, "Ay, mataba ku, basta pagkapilitan ku namung lungub king pasbul," nga tamu, ne? Ali ya pu makanita ita. Makabuklat ya ing pasbul kapamilatan nang Jesus, ing pepakit na kekatamung lugud, kapamilatan na ring kekatamung sakramento, ing kekatamung Biblia, balu ta na la rin, ne? Among balu ku naman na ing lugud, yang panagkat na ning Apung Ginu. Sisimba na ku man aldo-aldo, magdebosyun ku kang Apung mamakalulu, magrosaryu ku. Wa, ustu yan, mayap yan, pero babiayan mu kaya ing kekang sasalpantayanan? E wari pu dimdam tamu king ebanghelyu, deta kanung tau sasabian da king Ginu, "Lord, kayabe da ka pang mamangan ampong miminum, e wari." Nanung sabi nang Jesus karela? Nanung sabi na ning Ginu? "Uy, e da ko kilala, no ko tau." O bakit? Uling patuloy la pa ring gagawang karokan, bista man kayabe da ne, kasulu da ne ing Apung Ginu. O ikatamu pu kaya, sisimba tamu, magdebosyun tamu kang Apu, kumusta ya kaya ing kalusugan na ning kekatamung kasalpantayanan? Makananu pin kaya ing masanting a gawan, ban makalub tamu king maskup a pasbul? Balu yu pu ing gawan? Mag-exercise tamu. Pakimutan tala ring lugud a matudtud kareng pusu tamu. We must exercise love in our lives. Bang kanita, maging tamung fit at makalub tamu king maskup a pasbul. Siguru pu, anyang pandemic, me-exercise tamu ngan. Bakit? Uling agyamang makakulung tamu, dakal lang memagkasakit kekatamu, pero lawen yu pu, dakal mirakayanan, dakal mig-share karetang nung nanu ing atin da. Midinan tamung community pantry, o ngeni pu kaya, nukarin ne miras ing kekatamung community pantry. Ngeni pu kayang medyu makapaglako ta nang face mask, nukarin ya pu kaya ing lugud ku king kanakung siping bale? Nukarin ya kaya itang bonding a mebuu anyang maka-quarantine tamu pa kareng kekatamung pibale-bale? Ala tamu pung aliwang modelu at pakiapusan king pamag-exercise tamu king lugud king bie tamu, nune pu ing kekatamung patulunan, ing Ginu a makaburul. Ing Ginu, ing Apung mamakalulu. Nung makananu neng binie ing keyang sarili, nung makananu neng dinaun ing keyang sarili, pauli na ning maragul nang lugud kekatamu. Aganaka ke pu i Apung Dong. Anya pu kanung misan ume lang magmisa keni king Dolores, ne? Ngana pu kanu king kayabe dang seminarista, ana, "O bakit pu mu pagmasusyan taya kaya ing Our Lady of Sorrows, ing kalungkutan nang Maria ot pagpiestan taya?" Balamu siguru potang malungkut ka, magdala kang dinuguan, kaybat, "Uy, misulu-sulu tamu, malungkut ku." Makanita pu kaya? Ali pu, kalupa na naman ding debosyun tamu king Apung mamakalulu, paganaka na kekatamu, na potang lulugud ka, agyang mamamate ka king kekang sarili, e mapupupus king pangamate, nune managlus king bayung bie. Potang lulugud ka, agyamang mamamate ka, agyang mag-share ka king sarili mu, atin kang bayung bie a ararakayanan king kekang sarili. Potang mig-share ka king pamangan o nung nanu man kayatinan mu, atin bayung bie a mididinan kanawan. Ne? Yapin ya pu yan ing debosyun tamu king kekatamung Apung mamakalulu, ne pu? Ing debosyun tamu kang Apu, paganaka na kekatamu, ing bie, e mapupupus king kasakitan at kamatayan, nune king pangasubling mebie yang kekatamung kapanayan. Makanta mu naman pu ing panagkat na ning kekatamung ebanghelyu. Mag-exercise tamu. Pagkapilitan tamung lugud, agyaman potang misan masakit lang luguran ding kapara tamung tau, ne? Bang kanita, maging tamung fit king kekatamung kasalpantayanan at pamibie-bie. Anti pung pamupus aga na kake, itang metung a kuwentu na nitang babai. Me-heart attack ya pu kanu, me-stroke ya. At kaybat, me-hospital ya, mika near death experience ya. Kaybat, akit ne, akit ne ing Ginu. Sabi na ning babai king Ginu, "Lord," dana, "pilan ku pang years, yapin na pu ba ini? Ya, is this the end?" dana. Sabi na ning Ginu kaya, "Dinan da ka pang 40 years, e ka migaganaka," ana king babai. At kaybat, mibalik ya pangatau ing babai, migising ya atyu hospital. Uli na ning karanasan na, sabi na ning babai, "Ay, samasan ku na ing bie ku magumpisa ngeni, at umpisan ku king kanakung itsura." Nanu pu ing gewa na ning babai? Bayu ya pu pepa-discharge king hospital, pepa-lipo ya, pepa-belo ya, nung nanu-nanung pegawa na king sarili na. At kaybat, anyang masaya ne, desididu ne, atin nang migbayu kanaku, ngana, ume ya pung lumwal king hospital, mapalaris yang ambulansyang mamaligwa, ne? At kaybat akit na ne na naman ing Ginu king banua, nanung sabi na, "Lord, o bakit sabi mu 40 years ku pa?" nganang makanyan. "E wari, ikang sinabi kanta, o nanu na naman ni, o kingwa mu na ku." Nanung sabi na ning Ginu? "Ay, sorry, ika pala ita, e da ka akilala," nganang makanyan. Itamu pu kaya, potang miras tamu banua, akilala na katamu pa kaya ning Ginu? Potang miras tamu banua, akit ne pa kaya itang lelangan nang king lupa at wangis na, na biasang lugud? Ini pu ing pangadi tamu kaniting kawalung aldo na ning kekatamung nobenaryu, na sana i-exercise tamung alang patugut ing lugud karing pusu tamu. Bang kanita, potang miras tamu karin king ligaya banua, aduang gamat na katamung i-welcome ning Apung Ginu. Amen. Talakad tamu pu. Ing Dios a mapaglunus, o Dios a mapaglunus, balikdan mu sa mamulub ding sabla mung anak, at palablaban mu karing pusu ra ing api ning kekang dibinung lugud. Kareng balang intensyon ngaming manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, at tayu do sanang milub king makiput a pasbul ding taung mipagkatiwala karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, tratusan do sanang mayap ding taung karelang sasakupan, ipanalangin da sa king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang anak, igalang do sana ring karelang pengari, ban mipakayap ya kumaba bie keti king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pengari, e ro sana anting tutulak lumaban karela ring anak, pauli da ring labis kaigpitan, nune sesen da la king disiplina at aral ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios, a mayupayang tutu, tinubud mi ing pakamalan mung Anak, bang maging kalupa mi, subali mu king pamikasala. Ipaintulut mung atukyan mi ing mabie nang alimbawa at ing dibinu nang turu a atyu king ebanghelyu, ba ming akuang milub king makiput nang pasbul ning kekang kayarian. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ipaintulut mung iting daun king ikaligayan ning kekang lagyu, padalisayan na kami at idalang mas malapit king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan ming meto yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit ming kekang ligaya, layung makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, bang sumuyu keka. Mapakumbaba ming pakisabi king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, manu ganap ya king lugud ngambe ning kekaming Papa i Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ing sablang pari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, ing sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, makayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, San Jose, kayabe ring apostol, ring sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Peace be with you po. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. King lagyu na pu ning kekatamung shrine, pasalamat kami kang Father Justin Gatus keng pamunta na keti. Palakpakan tayu pu. Sinabi na kaku, kareng me-ordain nang June, atwa ya kanung dili. 31. O, 31 years old ya. Malanyo, 31 years old ya. Dapat sana 29 ya o kaya 28. Uling graduate ya pu accountant king Holy Angel, bayu ya linub seminaryo. Atin pu linub ya pu king Holy Apostle Seminary. Karin la pu lulub deng keraklan kareng, nanu, late vocation? Late vocation kanu, ana. Uling aku linub ku seminaryo, 12 years old ku. Linub ku seminaryo, kitnan na ku ning rector. "Do you know any priest?" "I do not know anybody," aku. Mitaka ya kaku. At nyang inarapan ke ing rector mi, maka-short pants ku e. "Do you have long pants?" ana kanaku. "Yes, we have," aku e. Aku, ala ku. Anggang itang rector ita, potang akit na ku, "Yes, we have," ana kanaku. So, mekobra ya pa mu, bayu ya linub seminaryo. Isipan ku, ustung meyaus ka keng Dios, atin yang sariling oras ing pamanaus na keka. Anya pang tumakas ka, marakap ka keng Dios. Wa, anya tumakas ka, marakap ka, kaya ustung inaus na ka. O yan, ha. Ibig sabihin ku reng mag-serve keni, anya pang, nung atin kang bokasyon, ing Dios yang gawang paralan para maging pari ka. O yan, ha. So, salamat kekayung adwa, ita pang kayabe na, i Seminarian Renz Cunanan. Malapit ya naman magpari. Panalangin taya, na. Yang ikit ke, balaku i Father Ted Lee. O, tatsu ne naman keni aku. Kawangis ne pu, ha. By the way, Father Ted Lee yata ing pekamatuang diling migmisa keni, 35 ya. Ha? Aku pala ing anak dili. Keng isip ne. So, kareng pung atin pang bokasyon, isipan dang meyaus la, it's never too late. Uling ing Ginu, talagang atin yang sariling panaun. Ala yu keng panaun tamu, ne? So, salamat kekayung adwa, keng pamunta yu keni. Palakpakan tala pu. So, makanta mu rin pu, pasalamat ku naman pu, Among, at kekayu ngan pu keni king shrine, ne pu. Maragul ya naman pung dake ning kanakung bokasyon, ing pung apu, ne? Uling yang kanita pung anak-anak ku pa, king pung Angeles karin kami. Ay, hello pu. Ay, ini pu. King pung Angeles, karin kami pu uling keni ku me mag-aral. Anya pu, maralas ku naman pu keni pu king kekatamung shrine, ampo king Holy Rosary. At makanta mu naman pu, kunan ku nya naman pu siguru mu ing opportunity, kalupa na ning biklat nang Among, kareng pung bisang lungub pa king seminaryo na bista man matua na kayu, 25 to 40 years old, college graduate, 4-year course. At kaybat at least mekapag-obra kayu pung 2 years, ne? King kilwal, malyari ko pung mag-try, mag-discern karin pu king Holy Apostles Senior Seminary, ne pu, karin king Makati. At lawen yu pu, nung pung ausan na kayu ning Apung Ginu, bista man sabi na pin Among, matua na kayu. Ali pu tauli ing pamakibat king Apung Ginu. Dakal pung salamat, Among, at dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapilan man sana e ke magkulang king pamamuri mi keka, para king kaganapan ning bie at ing kaligtasan a ipagkalub mu kekami kaniting Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a malugud at mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu ning Dios kekayu.